Ente kayak lemari Belanda. Ente yang kayak kuali, ngapain sih di mari? Ane mau nawarin dagangan nih. Ada panci anti gosong, anti gores, anti mabok, dan juga anti jujur. Anti bohong kali. Zaman sekarang anti bohong udah kalah sama yang anti jujur, Dek. Takut digoreng. Gorengin siapa sih sekarang yang lagi laris? Au, siapa? Ente kenal? Netizen, kang goreng berita. Ente bukan biasa yang jualan kiong di depan sekolahan, Bang? Kagak laku, Bang. Tahu itu kenapa kiong kagak ada yang mau keluar, takut kali sama aneh. Ente, Bang, harus yang sadar diri, Bang. Aneh aja takut ngeliat muka ente, apalagi tuh kiong. Bang, ini apaan, Bang? Ini barang pecah belah, Dek. Ada piring terbang, ada juga gelas busuk. Jualan busuk kok dijual. Hah? Aneh tahu ini. Ada pintu keluar, ada pintu masuk. Di tengahnya dibangun jalan. Ini gelas bisa busuk karena banyak menampung ketidakadilan. Panjangan ente, so tau. Nih gelas udah lama ngikut dagang keliling mah aneh, makanya warnanya begini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tronton kalau masuk hati-hati dong. Aduh. Aduh.